Өлөөн улуһун ыраах хоту сытар Дьэлиҥдэ нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ спортка ураты тардыһыылаах. Маныаха тустууга аан дойдутааҕы кылаастаах маастардар бырааттыы Григорий Петр Христофоровтар холобур буолаллар. Бу күннэргэ саҥа үлэҕэ киирбит спорт киинигэр кинилэр ааттарын иҥэрдилэр. Муниципальнай тутуу биригээдэтин салайааччыта Иван Солдатов үтүө дьыала чэрчитинэн барбыт тутууга нэһилиэк ыччата көхтөөхтүк үлэлээбитин бэлиэтээтэ. Вера Ларионова сюжетыгар. Бу үөрүүлээх түгэнинэн киэҥ-куоҥ спортивнай саалаҕа мустубут нэһилиэк олохтоохторун, ыалдьыттары, оройуон баһылыга Александр Иванов, Ил Түмэн депутаттара Елена Голомарева, Иван Андреев, ыаллыы сытар Анаабыр оройуонун баһылыга Иван Семенов эҕэрдэлииллэр. Нэһилиэк дьоно-сэргэтэ киэн туттар спортсменнара Гришалаах Петя кыра кылааска үөрэнэ ырыттахтарына, тустууга айылҕаттан талааннаахтарын таба көрөн, Чурапчыга биллиилээх тренерга Дмитрий Коркиҥҥа ыыппыттара. Биһиги ийэбит биэс оҕону оҕотох бэйэтэ иитэн, үөрэттэрэн үөрэхтээх дьон оҥортообута. Оттон уолаттар эмиэ кыра сылдьан били контактаах эҥин этилэр, онтуларын эмтэттэрэн, ити спорт школаларынан үөрэттэрэн, итинник түмүккэ тиийэннэр мин убайдарым аар-саарга аатыран, аан дойдуну кэрийэн Маннык түмүктэнэн, оттон бу кинилэр ааттарынан спортивнай комплекс арыллыбытыттан биһиги Дилиҥдэ олохтоохторуна үөрдүбүт-көттүбүт. Саҥа тутууга бэлиэр график быһыытынан араас спортивнай сиэксийэлэр, тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Биһи улахан махталбытын тиэрдэбит ити Доброе дело программаҕа. Билигин биһи залбытыгар хасыр да хэттеттен, хэттэн артан зарядка, онтон уже секциялар спортивнай бараллар, хапсаҕай, тустуу, ону киэһэтин ыччат мустан волейбол, футбол оонньуур, түмсүүгэ улахан кыах биэрэр диэххэ наада. Бу зал киирбитигэр наһаа үөрдүбүт уонна өссө эдэр ыччаттар манна элбэх эдэр ыччат оҕо кэлэн биһиги туйахпытын хатарыа уонна манна сүүрүө, дьарыктаныа, доруобуйатын көннөстүө диэммит эрэнэбит. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн.